Give me this key. I'm not going to give you the key. Come and collect it. Give me this key. I will. Oh my God, all these force people, especially the LASTMA people, eh? They have told them to stop this nonsense that we say they arrest this woman yanzu nan. Haba, if you check na the traffic offense, highest remove the, in fact. Kai, stop there. No, I will. Hold it down. What's going on here? What? What's going on here? What is your business here? Mr. Man, leave here. Is it the work they tell you to do? Is it the work they tell you to do? Eh? All you these force people, is it the work they, even you this LASTMA official? See what you're doing. You stop somebody in motor. All this thing you do, that's what causing accident and traffic on the road. Oga, what is your business? Hey, my brother, if you talk, I will deal with you. Do you know who I am? Do you know who I am? Who are you? Oh, you're asking me who I am? Who are you? Is that what Jide tell you to do? The only thing you do if you stop somebody that a traffic offense, remove your plate number and take the rest. What's your problem? Mumu man. Jide. Yes, in fact, give her her key. No. Give her her key. No. Okay. One phone call, you are going to lose your job. Your job is gone. One phone call. Let me call Jide. Let me call Jide. Oh my God. Do you mean Sanwo-Olu? Oh, you know, you even know who I want to call. Is it because I did not call him Jide? Hold on. Now listen to what Jide have to say. Listen to the voice note. Officer, let her go. Sure, sir. No, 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 no. Give her the car key. Rubbish. You would have lose your job now. I'm sorry, sir. Stop you people to stop this nonsense you are doing. The harassment on a woman. Sorry, sir. Rubbish. Madam, enter your motor and leave here. You are welcome. I cannot stand injustice against women. Enter your motor and go. Rubbish. Next time, learn to do your job. I would have fired you now. Fire your oga. Sorry, sir. Rubbish. But, sir. Don't stop me. But, sir. Okay, shut up. I will imagine taka. Then taka, I will imagine. Hey, rubbish. Jesus Christ. Oga, what is this you want to say? Is it because I did not tell Jide to come and arrest you? Hey! Rubbish. Sir, sir. Hey, hey, don't taka, I will match you. Eh? Where she dey? Where my motor? Come my motor. Calm down now. Come dey find the girl now. Calm down now, make I explain well. See, I don collect the car key already. As I collect the car key, na so this Sanwo-Olu friend talk say make the thief girl dey go. Sanwo-Olu friend? Eh, this Sanwo-Olu friend. I don collect the car key from that girl now wey wan thief your car. Na so this Sanwo-Olu friend say make say I dey do nonsense work for here. Sanwo-Olu friend for this Lagos. Girl wey thief my car. Say, based on say she no dey do again because I no want again. She wan thief my car. I call you as my guy. Make you stop her. You say you be who friend? He even call am. He call Sanwo-Olu. You call Sanwo-Olu. Eh. No, no, Oga, good afternoon. Where the girl? Where the girl? Quiz me, quiz me. You know like, you know Sanwo-Olu, you know Sanwo-Olu is my friend. Your friend. You go call Sanwo-Olu come here. You see this case. Sanwo-Olu must put mouth. Okay, na thief the girl. I don't want hear nonsense. Girl wey thief my car. You allow her carry my car go. Okay. She carry my car go. No be me, no be me. Shebi you know me, no be me. Okay, don't shout. No be me, na this guy. Drop the belt. Na this guy. You know, wetin you wan go carry? Shebi you don see yourself now. Why people dey make people be like say they're wicked? No, you know like that. Eh? My friend, it's my friend I call. I said, do boys like a man like Sanwo-Olu. I said, no, I don't know Sanwo-Olu. No be even Sanwo-Olu you call. Okay, Oga, Oga, Oga. Call the girl. You be scammer. Can I collect the girl number? Let me call her. So na fake voice you play for me. Can I collect the girl number? In this our estate, nobody can go out. Let me call her. Call the girl. Call her. Last, last, na governor go settle this case. I don't know governor. I don't know. You don't know governor. Call her. Call her. Na Sanwo-Olu go settle this case. Collect the number. Give am number. 070. Alhaji Musa, ka shiga uku, ka shiga uku. Shiga uku. Governor go settle this case. Shebi you know governor. Take, my friend. Call the girl. Guy, your guy, you're sleeping. Who is your guy? Who is your guy? Why you wan match me now, now? I'm calling her now. Put her for loudspeaker. The number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Mercy upon us. Ah, woman, see what the question, see what the next question. Ah!